Harga BBM naik lagi. Ta' osa ko'-tako'. Mangkèn ngèdhing isu panjhennengngan. Pertalite akan dihapus, mau diganti Pertamax. Ghi, ngèdhing, ngèdhing, empèyan. Mèreng, mèreng. Empèyan ta' osa ko'-tako'. Empèyan mon semma' ka Allah, mènta èparèngè mampu. Empèyan makè la larang nga' napa'a mon mampu, nyamanan daripada modâ ta' mampu. Bhender? Iyâ, dâ' iyâ bhâi la. Empèyan bâdâ napa'a bhâi, poko'na la èparèngè mampu. Mampu makè larang, nyamanan daripada modâ ta' mampu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja, guru kita bersama, èngghi ka'dinto Kyai Haji Susianto, S.Sos. Ajunan sè molja Kyai Haji Arifin. Ajunan sè molja Kyai Haji Suni. Ajunan sè molja Kyai Halili. Tor ajunan sè molja Kyai As'adil Anam. Ajunan sè molja Kyai Haji Khalis. Ajunan sè molja Kyai Haji Syafi'i. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kèyaè, para asatid, para asatidah sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rassa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè jhughâ abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utama'èpon Bapa' Kapala Dhisa, Dhisa Gheppora Bârâ', èngghi ka'dinto Bapa' Rosyidi sakalowarga, sè malar moghâ sareng Allah èparèngana lanjhâng omor, sehat wal afiyah, barokah rejekkèna, barokah na' potona. Tor bisa amanah mimpin bhâdhân kaulâ bân para ajunan sè bâdâ neng è Dhisa Gheppora Bârâ'. Amin. Tor sè jhughân abdhina hormadhi sadhâjâ para rabu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, è sèyang bâjâ arè samangkèn bhâdhân kaulâ bân para ajunan ètakdir sareng Allah, èyèdinin sareng Allah, bisa tapangghi neng è sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Amin. Sèttong tempat sè èridhâin sareng ajunanèpon Allah. Dâlem acara, dâlem rangka acara Rokat Dhisa. Sè ka'dimma para rabu sè sami-sami molja. Rokat ka'dinto para rabu berasal dâri bhâsa Arab, ruqyah, sè artèèpon èngghi ka'dinto bâca'an-bâca'an sè è dâlemma aèssè ayat-ayat Al-Qur'an, sè sobung tojjhuwân laèn, angèng terro malar moghâ bhâdhân kaulâ bân para ajunan èparèngana salamet dâri sadhâjâ bâlâi, bhâdhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ èparèngè salamet dâri sadhâjâ musibah. Amin. Namong, ka'dinto bânnè dâri sadhâjâ fitnah. Karna para rabu, mènabi fitnah dhibi' ka'dinto sanaos bhâdhân kaulâ dhibi' ta' bângal. Aponapa? Karna Sayyidina Umar ka'dinto para rabu dhimèn Nalèkana Sayyidina Umar ka'dinto pernah mèrengngaghi bâdâ sèttong orèng ka'dinto adu'a kalabân kalimat, "Allahumma inni a'udzubika minal fitan." Ya Allah, Ghustè, abdhina nyo'ona dâ' ka ajunan, Ghustè, abdhi dhâlem nyo'ona dâ' ka ajunan, Ghustè, untuk èjhâuwaghi dâri fitnah. Ètegghur sareng Sayyidina Umar, "He, bâ'ân jârèya terro jhâu dâri fitnah?" "Èngghi, Sayyidina Umar." "Bâ'ân ta' terro ka fitnah?" Bu, sèra sè terro ka fitnah, Sayyidina Umar? Terro jhâu, Sayyidina Umar. "Siap bâ'ân jhâu dâri fitnah?" "Siap, Sayyidina Umar." "Aponapa, Sayyidina Umar?" Adhâbu Sayyidina Umar, "Qala Allahu Ta'ala, 'Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah, wa annallaha 'indahu ajrun 'adzim.'" Ketahuilah bahwa sesungguhnya harta-hartamu, putra-putramu itu adalah fitnah. Bâ'ân siap apa enjâ' jhâu dâri fitnah? Aponapa, Sayyidina Umar? Bâ'ân mon siap jhâu dâri fitnah, berarti bâ'ân ta' endâ' ka dhunnya, bâ'ân ta' endâ' èberri' dhunnya, bâ'ân ta' endâ' èberri' ana'. Siap bâ'ân? Ya bhunten mènabi saka'dinto, Sayyidina Umar, abdhina ta' siap. Sèra sè siap ta' andi' dhunnya, Sayyidina Umar? Ya makè sè bâbâ rè, bâdâ sè endâ' ta' endâ' dhunnya, bâdâ? Sapa sè bâi' ka dhunnya mon satèya? Bâdâ? Bâdâ. Makè sè neggu' mik, bo. Tidak bisa dikucu-kucu. Mon ka sè nyaman dhunnya, bo, lebur kabbhi. Bhender, bhender. Mangkana samangkèn ka'dinto para rabu, ta' cokop ghun ngandellaghi visi bân misi mon ta' andi' pèssè mon samangkèn. Bhender, bhender, bhender. Dua kopak. Ollè, yâ, deh. Mangkèn ka'dinto para rabu mon ghun ngandellaghi visi bân misi, ta' cocok ka masyarakat. Kè mon bâdâ pèssè, cocok. Napa'a bhâi cocok. Makè nyarè manto mangkèn manto èdâ'-bidâ'aghi. Mon sè soghi acalona manto langsung ètarèma. Bhender? Aro ngako. Mon sè mèskèn ta' kèra langsung ètarèma, jâ'. Istiharah. Mon cocok, istiharah ta' petteng, insyaallah ètarèma. Ma' ta' pettengnga, jâ' rèng ta' kèra istiharah, jâ'. Pas ngoca', "Uh, ta' nyaman." Arapa? Kèlabân. Apa mon sè nyambi Pajero, mon sè andi' pèssè, langsung. Acora' aèng istiharana malem. Dhâddhi langsung cocok. Bhender, bhender, bhender. Ma' dhâddhi rèng nyarè manto. Kompoy dhâri manto sè andi' pèssè, èbhidhâ'aghi bân kompoy dhâri manto sè ta' andi' pèssè. Mon kompoy dhâri manto sè andi' pèssè, dhâri jhâu, dhâri kassa' èamba', "Tang kompoy dhâteng. Tang kompoy dhâteng." Mon la dâpa' paghi' cong-pencong bân embana. "Kompoyya emba cè' ghântengnga." Padahal emba kèng ngarep dhâri mantona. Bhender, bhender. Wah, mon kompoy dhâri manto sè ta' andi' pèssè, lin-bilin mènta pèssè. "Mènta pèssè engko', Bah." "Mènta ka bâ lakè'en." Mènta dâ' bâ lakè', "Mènta pèssè engko' bâ lakè'," mènta ka bâ binè'en. Bhender, bhender. Nèka sakellas orèng nyarè manto. Ponapa polè bhâdhân kaulâ bân para ajunan? Nah, mèla dhâri ka'dinto para rabu. Bhâdhân kaulâ sèyang arè samangkèn bhâdhi nyampayaghi, bâdâ tello' kabhutowan dhâsar bhâdhân kaulâ bân para ajunan. Bâdâ tello' kabhutowan dhâsar manossa ka'dinto para rabu mon terro dhâddhi orèng sè bhunga dhunnya akhèrat, terro dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Amin. Malar moghâ èkaandi' sareng bhâdhân kaulâ bân para ajunan. Amin. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, dâlem sèttong hadis, beliau adhâbu, "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yaumihi, faka'annama hizat lahud dunya bihadzafiriha." "Man asbaha minkum," sapa-sapa orèng sè nalèkana maso' è bâkto pagi, akadhi bhâdhân kaulâ bân para ajunan, samangkèn maso' è bâkto sèyang, mènabi neng è sacara umum ka'dinto masih maso' bâkto pagi. Makè la panas paè-keppayan kèng ghi' pagghun sabbhâr panjhennengngan. Malar moghâ panassa samangkèn ghu'-lagghu' cellebbhâ neng sowarghâna Allah. Amin. Dinah jâ-kajâ, sakejjhâ', sakejjhâ', sakejjhâ'. Ghulâ sakejjhâ' ta' kèra bit-abit. Abit ra ma' ta' apa, ma' abâu apa kabbhi bâdâ rè. Oh, panas mangkèn. Sarangan kowat ghâllu, Pak Bun. Kowat ghâllu nèka, Pak Bun. Rendhain, rendhain, Pak Bun, rendhain. Allah, panas. Pon. "Man asbaha minkum," sapa-sapa orèng sè nalèkana maso' è bâkto pagi, "aminan fi sirbihi," pertama, kaluwargana aman, na' potona aman, ra'yaddhâ aman, masyarakaddhâ aman, "mu'afan fi jasadihi," bâdânna sehat, bâdânna bârâs dâri jhâu-jhâu dâri sadhâjâ panyakèt, "indahu qutu yaumihi," neng è arè ghânèka sè tè'èrra jhughân bâdâ, "faka'annama hizat lahud dunya bihadzafiriha," maka nalèkana orèng ka'dinto para rabu ngaollè dâ' tello' kabhutowan dhâsar manossa. Pertama, lingkunganna aman, ra'yaddhâ aman, masyarakaddhâ aman, na' potona aman. Sè nomer duwâ', bâdânna sehat bân bârâs. Sè nomer tello', èjhâuwaghi dâri sadhâjâ panyakè', mènabi kaandi' sareng bâdân kaulâ bân para ajunan, "faka'annama hizat lahud dunya bihadzafiriha." Bâdân kaulâ bân para ajunan bagaikan seseorang yang mendapatkan dunia dan seluruh kenikmatannya. Artèna bhâkal bhâjjhrâ dhunnya akhèrat bân bhunga dhunnya akhèrat. Amin. Pon, kita bahas pertama, aminan fi sirbihi, kaluwargana aman, lingkunganna aman, ra'yaddhâ aman, kaomma aman. Aman dâri ponapa para rabu? Saporana. Pertama, aman bisa jadi dâri makar. Sè nomer duwâ', atokaran bhâlâ tatangghâ. Aman dâri percekcokan. Karna para rabu, orèng ka'dinto odi' è dhunnya kodhu siap menerima dua konsekuensi. Ponapa polè dhâddhi pamimpin? Orèng ka'dinto kodhu siap menerima dua konsekuensi. Ponapa? Pertama, manossa odi' è dhunnya ka'dinto para rabu pagghun èkalèburin bân orèng laèn, tapè pagghun jhughân èkabâji'in bân orèng laèn. Bhender? Bâdâ muhibbin, pecinta bâdân kaulâ bân para ajunan, tapè jhughân bâdâ pencaci bâdân kaulâ bân para ajunan. Kodhu siap. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ta' èpamarè rèpot. Ècaci. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto dihina bagaimana, tapè beliau kuat. Beliau luar biasa kuat, sampè' sukses akadhi samangkèn. Mangkana bâdân kaulâ bân para ajunan, nalèkana ngaḍebbhi orèng sè lebur ka bâdân kaulâ bân para ajunan, saporana, jhâ' bur-lebur ghellu. Karna bâdâ dhâbu, "Ahbib habibaka haunan ma, asa ayyakuna baghidak, wa abghid baghidaka haunan ma, asa ayyakuna habibak." Cintailah kekasihmu sedang-sedang saja, barangkali suatu saat nanti dia akan menjadi musuhmu. Bâ'ân mon lebur ka sèttong orèng, jhâ' bur-lebur ghellu. Bisa jadi orèng sè èkaleburin bâdân kaulâ bân para ajunan, bisa jadi abâlik dhâddhi moso bâdân kaulâ bân para ajunan. Tapè sabhâligghâ, "Wa abghid baghidaka haunan ma, asa ayyakuna habibak." Mon bâji' ka sèttong orèng, jhâ' ji'-bâji' ghellu. Karna bisa jadi moso bâdân kaulâ bân para ajunan, bisa jadi partner otabâ orèng sè èkacintain bâdân kaulâ bân para ajunan. Dâ' remma mon terro nyamana, dâ' remma mon terro salameddhâ, kala' dheng-seddheng. Odi' è dhunnya nèka jhâ' kapèkkèr. Dâ' remma sè nyaman, kala' dheng-seddheng, jhâ' kara' ruwet. Bâdâ sè lebur, oke. Sè bâji', oke. La torot, anggap angin berlalu. Bhender, bhender? Iyâ, torot, biyasa. Dhu apa? Makè la noro' ka pangajiân, pagghun ghi' arasanan orèng. Empèyan pas ngoca', "Engko' entar ka pangajiân ghi' arasanan orèng, polè bâ'ân sè ta' entar ka pangajiân." Dhu apa ma' ghi' entar ka pangajiân, ghi' pagghun alako ma'siyat. Ila dinah torot. Orang itu tidak akan berubah 100% langsung stagnan, tidak bisa. Biasa proses by proses, proses, proses. Insya Allah dhâddhi orèng molja kabbhi. Amin. Iyâ, kor sè penting, bâdâ sè lebur, èngghi, sè bâji' jhughân èngghi. Jangan pernah terlalu, kala' dheng-seddheng. Makanya cè' pon rèng bângaseppo dhimèn. Bâ'ân, Cong, mon lebur ka sèttong orèng, jhâ' bur-lebur ghellu. Bâ'ân mon bâji' ka sèttong orèng, jhâ' ji'-bâji' ghellu. Karna sesuatu sè budina kalimatta ka'dinto bâdâ ghellu, ta' kèra nyaman, jhâ'. Torè buktèyaghi. Ghulâ atanya ka empèyan. Buktèyaghi, buktèyaghi. Wahai para bapak-bapak, ibu-ibu neng-neng kadâ'? Ghulâ atanya ka pa'-bapa', "Pa', empèyan mon andi' ana' raddhin ghellu, nyaman ta' nyaman?" Mara ko' manjhengnga. Adhu, akopa'. "Pa', empèyan mon andi' ana' binè' raddhin ghellu, nyaman ta' nyaman?" Neng-neng ko' tanya ka bâ'ân. Mara bâlik, la. Empèyan mon andi' binè' raddhin ghellu, nyaman ta' nyaman? Wah, kèdingngaghi. Polè rèng binè' enga' sarèya rèya. Rèng binè' mangkèn nèka bânnya' rèng binè' palsu. Buru akopa'. Èghighiri akopa', ma' lebur ngèssè'è dinna' rè. Rèng binè' mangkèn nèka bânnya' rèng binè' palsu. Dâ' remma rèng binè' palsu, padâ bân jhâjhân ghi' nyangkaghi tellasan rowa, tè. Enga' mangkèn nèka. Jhâjhân, angghep la bâdâ jhâjhân dâ' iyâ. Angghep, angghep, ghun angghep. Angghep, angghep, ampon, angghep. Iyâ pola, Pak. Pola, Pak, keluar. Angghep, angghep. Angghep bâdâ jhâjhân Khong Guan dâ' iyâ. Angghep bâdâ jhâjhân Khong Guan. Paghi' la èbukka' teppa' ka nang-ghinang. Kecewa napa enten, biyân? Kecewa. Padâ bân rèng binè' satèya rèya. Bâlâgghâ Khong Guan, ghi' la èbukka' teppa' ka nang-ghinang mon satèya. Bhender, bhender. Palsu. Raddhin, raddhin, raddhin ghâllu. Empèyan mon raddhin ghâllu, sossa empèyan, Pak. Setoran beddhâ' bân arè. Rèng binè' mangkèn, wuh, glowing. Nasè' ghuring, mowana glowing, tanangnga ghâring. Mangkana rèng binè' mangkèn bâdâ istilah rèng binè' sèyang malem, è attas terrang, è bâbâ petteng. Bhender, bhender. Andi' pèssè pas èmellaghi skincare. MS Glow. Apa polè, ro? Pokokna skincare, èpèlèt malolo. Ta' andi' pèssè, ru-ghâruwân, care-care. Mangkana sesuatu yang berlebihan itu tidak akan nyaman. Dina makè ta' raddhin, sè penting atèna bagus. Karena kecantikan seorang wanita itu hanya akan membuat laki-laki menatap, tapi akhlak seorang wanita itu akan membuat laki-laki menetap. Kan iyâ. Dina makè ta' raddhin, sè penting atèna bagus. Paènga' rèng ghâpora, ngoca' papi mami, papi mami, dâ' emma' atè. Iyâ, mon Pa' Kalèbun bân Bu' Kalèbun. Rèng la dhâddhi Pa' Kalèbun samangkèn. Em, papi mau pergi ke kantor, kan iyâ. Iyâ, mami, mami. Ngoca' papi, mami. Mami, pipi, pipa, mama. Papa mau ke mana? Papi mau ke mana? Papi mau pergi ke kantor dulu, Mami. Sini, Papi. Dasinya Mami pasangkan, kan iyâ. Iyâ, mon Pa' Kalèbun, bân Bu' Kalèbun. Mon bâ'-abâ'ân bân sè neggu' emmik jhâ' ro-nèro. Para' kiyamat jârèya mon la dâ' iyâ. Arapa? Ta' addu bân kabâdâ'ân. Papi mau ke mana? Em, papi mau ngari' mami ke sawah. Mami mau ke mana? Mami wal-juwal pentul saja, Mami. Allah. Betul ta' betul? Mangkana duwâ-duwâghi bân kabâdâ'ân. Mangkana ghulâ serrèng ngoca' ka panjhennengngan, pasangan yang hebat itu bukan mereka yang datang dengan segala kelebihan, tapi pasangan yang hebat itu mereka yang tidak pernah meninggalkan kita dengan segala kekurangan. Ya, iya. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng mon la èsto, apa'a bhâi, insyaallah, makè taèn kocèng rasa coklat. Bhender, bhender, bhender. Abbâ, mon la cinta, cinta itu buta. Tahi kucing rasa coklat. Empèyan mon la èsto, cèbân kèyaè ghellâ', sa-salè' ka Songay Bârâ', aèngnga nèng-kennèngan. Ta' sa-salè' dhika tadâ', sè pentèng bâdâ sè laèn ta' kakorangan, kan, iyâ. Allah, Allah. Èsto, ka'dinto beliau, ka'dinto ghuru abdhina. Beliau yang mengajak abdhina neng è Riyadul Jannah Pamekasan, yang membibit abdhina neng è Riyadul Jannah beliau. Dhâddhi, ya cangkolang mon ta' èbâles. Ya rèng ghuru ngocol ka morèd, kan morèd kodhu pènterran bân ghurun mon mangkèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi kadhi ponapa sè saè? Sudahlah, syukuri yang ada, jangan pernah berpikir sesuatu yang tidak ada. Mènabi bâdân kaulâ bân para ajunan lebur nyokkorè attas nè'mat sè èparèngaghi Allah dâ' dân kaulâ bân para ajunan, maka bâdân kaulâ bân para ajunan bhâkal èparèngana tambâ'ân-tambâ'ân nè'mat sè lowar biyasa, bâdân kaulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè salamet. Amin. Karna para rabu, saporana. Samangkèn bâdân kaulâ bân para ajunan odi' bâdâ neng è sèttong zaman. Sè ka'dimma para rabu mènabi bâdân kaulâ bân para ajunan mempertahankan agama. Kal qabid alal jamrah, padâ bân orèng sè negghu' bara api sè lowar biyasa, ètegghu' potton, èleppas, merrè ka bâ'-abâ'ân. Bhender? Mangkèn kaodi'ân saka'dinto, jhâman samangkèn saporana, bânnya'an sè marosaghâ daripada sè mabhendherrâ. Lambâ', lambâ'. Nalèkana orèng ka'dinto para rabu, ta' ngalakonè sunnah-sunnah Rasul, ajhâuwi dâ' ka sunnah-sunnah sè Rasul, ka'dinto èkoca' unik bân èkoca' antik. Samangkèn tabâlik, orèng sè istiqomah, orèng sè khusu', sè noro' ka sunnah Rasul, orèng sè noro' ka sunnah Nabi, samangkèn èkoca' unik bân èkoca' antik. Bhender? Mangkana para rabu, Islam itu akan datang dengan asing dan akan kembali juga dengan asing. Mangkana panjhennengngan pabhunga, berbahagialah orang-orang yang ikut dengan yang asing-asing. Karena padâ bân patè, samangkèn ka'dinto odi' padâ bân patè. Mon jân èperres, jân èperres, samangkèn karè sakonè' sè salameddhâ. Embiyan kabbhi sè akompol è ka'dinto tempat, ka'dinto patèna kabbhi panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè salamet. Patè kan mon èperres, èperres jân sakonè', jân sakonè', jân sakonè'. Panjhennengngan ka'dinto karè sari-sari patèna, ampon. Panjhennengngan orèng-orèng sè salamet kabbhi. Mangkana kodhu waspada. Kodhu waspada. Waspada dhâri ponapa? Dhâri tantangan zaman ka depan. Kèng jhâ' ko'-tako'. Jhâ' ko'-tako'. Panjhennengngan mon tako'a, tako'an ka Allah daripada ka sè laèn. Ghulâ acarèta'a. Lanjut, ènggi? Allahumma shalli ala Muhammad. Ibrahim bin Adham, dhimèn, nalèkana Ibrahim bin Adham ka'dinto para rabu maso' ka dhâlem alas. È dhâlem alas ka'dinto para rabu bâdâ macan, bâdâ olar dan yang lain-lain. Macan sè bengngis mènabi katemmo bân mangsa, biyasana èlangsung èmangsa. Nalèkana Ibrahim bin Adham ka'dinto alomampa, macan sè asalla bengngis ka'dinto pas aobâ arèndhu. Olar sè asalla acangnga' pas aobâ acalèkker. Èparèksanè bân santrèna, "Sè, ajunan andi' mal-amalan ponapa, Sè?" Ajunan ma' pas bisa macan sè asalla bengngis pas aobâ arèndhu. Olar sè asalla acangnga' pas aobâ acalèkker, andi' mal-amalan ponapa ajunan? Engko', Cong, ta' andi' mal-amalan apa, Cong. Ma' bisa saka'dinto, Sè? Engko' ghun sèttong, Cong, sè ètegghu'. Engko' andi' prinsip sèttong sè ètanem è dhâlem atè. Ponapa? "Man khafallaha khafahu kullu syai'." Sapa-sapa orèng sè tako' dâ' ka Allah, maka salaèn Allah ka'dinto bhâkal tako'. Mon orèng ka'dinto èngadâ'aghi tako' dâ' ka Allah, maka salaèn Allah ka'dinto bhâkal tako'. Enga' embiyan. Embiyan bân dân ghulâ jhâ' ko'-tako'. Mon tako'a tako' ka Allah, tako' ka bhungkana, jhâ' tako' ka ranca'an. Artèna ponapa? Bâdâ'â napa bhâi jhâ' ko'-tako', biyasa. Bâdâ'â napa bhâi jhâ' ko'-tako'. Enga' paè bâdâ, enga' ri'-bâri'in polè. Sè ollè saarè ollè lèma', embiyan jhâ' ko'-tako', kor abâ' semma' ka Allah, insyaallah salamet kabbhi. Iyâ kèng usaha. Dâ' remma usahana? Bisa ghellâ' dhâbuna Kè Susianto, avaksin jhâ' buru. Ghulâ nèka marè avaksin du kalè, pon. Kèng alhamdulillah, ghulâ ngoca' ka bhâkal, "Bâ'ân ta' osa avaksin, Lè', dinah engko' sè avaksina ghu'-lagghu' mènangka kabin." Karena tang vaksin rè lebbi mandhi daripada vaksin Sinovac sè duwâ'. Kèng mon biyan jhâ' ro-nèro. Ayo avaksin, ma'lè padâ dhâddhi orèng sè salamet. Usaha itu penting, ikhtiar itu penting. Ma'lè biyan kabbhi, enjâ', adâ' pesan sponsor, adâ' pesan sponsor. Salamet, ma'lè dhâddhi orèng sè salamet. Embiyan mon jhân semma' ka Allah, maka salaèn Allah ka'dinto bhâkal tako'. Bâdâ'â napa'a bhâi, embiyan ta' kèra tako'. Harga BBM naik lagi. Ta' osa ko'-tako'. Mangkèn ngèdhing isu panjhennengngan. Pertalite akan dihapus, mau diganti Pertamax. Ghi, ngèdhing, ngèdhing biyan. Mèreng, mèreng. Embiyan ta' osa ko'-tako'. Embiyan mon semma' ka Allah, mènta èparèngè mampu. Embiyan makè la larang nga' napa'a mon mampu, nyamanan daripada modâ ta' mampu. Bhender? Iyâ, dâ' iyâ bhâi la. Embiyan bâdâ napa'a bhâi, pokokna èparèngè mampu. Mampu makè larang nyamanan daripada modâ ta' mampu. Mangkana para rabu sènga' mon abhâsa ka'dinto tè-ngatè. "Innal bala muwakkalun bil mantiq." Saongghuna bâlâi ka'dinto kabânnya'an dâri apa rè? Bhâsa dinna', julut, julut, julut. Embiyan tè-ngatè. Tè-ngatè. Ghun nontek sakonè', mènta'a matè. Ella, ella, ella. Rèng matè rè sakè'. Embiyan onèng sakè'na orèng matè nalèkana ècabut nyabâna ka'dinto padâna bân kolè' sè ècabut sakalèyan. Endâ' embiyan. Iyâ makè enten pagghun dâpa' kèya dâggi'. Putus cinta, galau. Bunuh diri. Duda emma', sudahlah, yang lalu biarlah berlalu. Mari kita buka lembaran yang baru. Sudahlah, buang mantan pada tempatnya, kan dâ' iyâ. Sudah, yang lalu biarlah berlalu, buanglah mantan pada tempatnya. Dinah jhâ' kèr-pèkkèran polè. Ayo move on, move on, move on, move on. Ayo move on. Sebagian jomblo sengngirân kabbhi. Jomblo itu ada dua kemungkinan. Mara kèdingngaghi bagian sè dâ-ngodâ rè. Jomblo itu ada dua kemungkinan. Pertama, kemungkinan yang pertama akan jatuh kepada pelaminan. Tapi kemungkinan yang kedua, yaitu akan jatuh kepada pemakaman. Mangkana lika-liku laki-laki, luka-luka yang tak pernah laku-laku, kan dâ' iyâ. Pon, dhâddhi panjhennengngan para rabu sènga' mon abhâsa tè-ngatè. Polana èjhudhuwaghi bân rèng seppona, ta' èjhudhuwaghi bân bun-lèbunna, pas ngamok. "Ragaku boleh kau miliki, tapi hatiku belum tentu kau miliki," kan dâ'. Ngamok, dâ' emma' atè. Iyâ, mon ghi' nyar-anyar. Orèng akabin mon ghi' nyar-anyar kan ghi' trèsna. Ta' ènggi? Trèsna. Mon orèng nyar-anyar apa'a bhâi, pokokna mon sè nyama anyar apa'a bhâi trèsna ghi'. Iyâ, mon ghi' anyar. Kan orèng mon ghi' akabin, mon ghi' nyar-anyar ka'dinto para rabu, sennengnga sabulân, sossana sataon. Bhender? Mon ghi' nyar-anyar kan bahasanya lip service. "Apa yang kau mau, aku sudah tahu," kan iyâ. "Apa yang aku mau, engkau sudah tahu. Kenapa seperti itu? Karena engkau selalu bersemayam dalam lubuk hatiku," kan iyâ. Keluar kopi nga' nèka, dhâddhi puisi, "Secangkir kopi sekental rinduku padamu." Pret. Iyâ, mon ghi' nyar-anyar. Pokokna apa'a bhâi mon ghi' anyar, trèsna, èsto kabbhi. Bhender, bhender, bhender. Nah, mangkana orèng akabin nèka bâdâ tello' fase. Pertama, pandangan hidup. Sè nomer duwâ', perjuangan hidup. Sè nomer tello', pegangan hidup. Mon ghi' nyar-anyar, pandangan hidup. Sekali pandang langsung. Apa kana'? Teppa' ka rèng binè' apa dinna'? Allah, jhâ' rèng ghi' ta' marè abhânta. Apana sè pandang, anu, sekali pandang langsung hidup? Jârèya apana lu? Apana? Mon la bâk seppo sakonè' perjuangan, berjuang dulu baru. Allah, rosak rè. Sè nomer tello', mon la cè' seppona sara, karena umur tidak bisa dibohongi, makè la ngoca' omor 50, mon sè bâbâ lè' omor 17, itu tidak bisa dibohongi. Pagghun ka fase pegangan hidup. Dipegang dulu. Ma' adâ', adhu, embiyan kèng ontong andi' masyarakat nga' nèka, Pak Bu. Ontong. Oh, nèka terro oca', Bu. Allah. Wan, Allahumma shalli ala Muhammad. Terro dhâddhi orèng molja kabbhi. Mangan tè-ngatè. Mangan mara rabu. Pasemma' ka Allah, ponapa'a saos mon la semma' ka Allah, insyaallah sadhâjâna bhâkal èparèngana aman, masarakatta aman, lingkunganna aman, pamimpinna jhughân aman. Amin. Karna para rabu bâdâ dhâbu, "Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun indallah." Setiap sesuatu yang menempel kepada hal yang mulia, abâ' mon jhân semma' ka Allah, abâ' jhân cinta ka Rasulullah, maka oleh Allah akan dimuliakan. Abâ' mon sajhân semma', sajhân semma', sajhân semma', sadhâjâ masyarakat sè bâdâ è ghâpora, insyaallah sareng Allah bhâkal èpadhâddhi orèng molja kabbhi. Amin. Malar moghâ èparèngana lanjhâng omor kabbhi. Embiyan lebudhân sè lanjhâng napa sè bendhâ'? Allah. Anapa? Anapa, Pa'? Embiyan lebudhân sè lanjhâng napa sè bendhâ'? Arowa jhâ' ghi' lakèna tadâ' apa kèng binè'en rèya. Sè lanjhâng napa sè bendhâ'? Apana? Oh, omor. Dhâri parèngna sè lanjhâng kabbhi, amin. Omorra dhâri parèngna sè lanjhâng kabbhi. Dhâri lanjhângnga omor kabbhi, amin. Masyarakat sè bâdâ è ka'dinto dhâri parèngna lanjhâng omor kabbhi. Dhâri maso'a sowarghâ kabbhi, amin. Karna panjhennengngan sabbhâr malar moghâ ghu'-lagghu' èdhikana langsung sareng Allah. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Salamet emba'an kabbhi, salamet emba'an kabbhi, masyarakat sè bâdâ è ghâpora kabbhi, sè bâdâ è ghâpora bârâ' bâ'ân salamet kabbhi, maso' ka sowarghâ, karna bâ'ân bersabbhâr kabbhi, ayo maso' ka sowarghâ kabbhi, amin. Dhâri parèngna salamet kabbhi, amin. Dhâri lanjhângnga omor kabbhi, amin. Ghulâ èmot para rabu, sakejjhâ' aghi', sampèyan cora' ta' patè sabbhâr, pon. Lanjut. Ghulâ nèka malem dâteng dâri Sorbhâjâ. Buru ghellâ' ghulâ dâteng pagi. Alhamdulillah, ghulâ andi' kejadian lucu, unik bân lucu. Ghulâ ngèssè'è è Sorbhâjâ tuan rumah ta' la-bâlâ bahwa audiennya, masyarakatnya itu bahasa Jawa semuanya. Alhamdulillah, ghulâ apidato malemma bânnya' rèng nondhu', bi' ghulâ saghun ngèdingngaghi kabbhi. Ghilâ dâpa' toron ka bâbâ, ghulâ atanya ka panitia, "Mangkèn dimè, ghulâ ghellâ' aberri' humor, ma' ta' orèng tadâ' sè aghellâ'?" Nyang ghulâ. Ghulâ ma' curiga, "Empèyan ngaonèngè, Lora?" "Anapa?" "Orèng sè bâdâ è bâbâ kassa rèng Jhâbâ kabbhi, Lora. Dhâddhi empèyan apidato Madhurâ sè è bâbâ ca' Jhâbâ kassa. Dhâddhi tadâ' sè ngartè." "Iyâ, èngghi ngartè dhi kamma empèyan abhânta Malaysia, sè bâbâ Jakarta kassa. Tadâ' sè ngartè, tan." "Apa empèyan ma' ta' la'-bâlâ'ân?" "Iyâ, jhâ' kèng empèyan tako' pas burung sè apidato, Lora." Iyâ, lebur malem apidato, sè apidato Madhurâ, sè è bâbâ ca' Jhâbâ. Salèbân can Kè Sattar, wah, salèbân dimma rè to, kan, nè. Lèb-salèbân, lebur. Padâ bân carètana orèng Madhurâ entar ka Jhâbâ, mellèya nasè' dâpa' ka Jhâbâ, pas orèng Jhâbâ abhânta Jhâbâ. "Beli nasinya." "Mohon maaf, nasinya entek." Iyâ, dinah è dâ' entek mon entek. È dâ' entek abit-abit pas rèng Madhurâ ngambul. "Wah, ma' cè' abit, jhâ' ghun nasè' rè dhi ghellâ'." "Entek, Pa', entek." "Iyâ, rè, ghu ta' la tek-dântè'an dhi ghellâ'." Dhi-budhina pas atokar. Ghun gara-gara entek pas atokar. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhimèn para rabu, bâdâ sala sèttong sahabatta Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto nyo'on èdhi ka Ghustè Kanjeng Nabi. "Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina nyo'on èdhi dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi." "Kadhi ponapa?" "Abdhina noro'a perrang, noro'a ajunan Ghustè Kanjeng Nabi." "Ahayyun walidak? Ponapa ajunan ghi' andi' orèng seppo duwâ'?" "Èngghi, Ghustè Kanjeng Nabi, rèng seppo abdhina ghi' bâdâ, lengkap ghi', Ghustè Kanjeng Nabi." Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Fa fima fajahid." Bâ'ân jârèya ta' osa entar aperrang, bâ'ân jârèya ta' entar ajihad, bâ'ân jârèya ta' osa noro' aperrang, ta' osa noro' engko' aperrang, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi? Bâ'ân cokop aladhinin rèng seppo duwâ'ân bâ'ân, bâ'ân mon aladhinin rèng seppo duwâ'ân, bâ'ân padâ bân aperrang. Dhâddhi ponapa para rabu? Kaulâ ngajhâk ka masyarakat Gapora. Torè, mulai samangkèn, jadikan perpecahan yang ada mulai kemarin itu sebagai persatuan untuk kesempurnaan. Torè, yang lalu biarlah berlalu, jangan dibahas kembali. Torè, masyarakat Gapora mon terro salamet sadhâjâ, panjhennengngan sudah jangan pernah membahas masa lalu, tapi kita bahas masa depan masyarakat Gapora bagaimana ke depannya. Siap? Iyâ, apa sè èkala'a perrang? Polisina Allahu Akbar, sè ademo Allahu Akbar, makè malaèkat padâ posang sè mèlè sè dimma. Sè polisi Allahu Akbar, sè masarakatta Allahu Akbar. Ta' rèng padâ rèpot, ta' iyâ? Bhender, bhender, bhender. Dhâddhi, dâ' remma sè nyaman. Sudahlah, Islam itu jangan dijadikan pecah belah. Tapè kadhi ponapa? Dijadikan persatuan, ma'lè bhâdhân kaulâ bân para ajunan dhâddhi orèng sè salamet kabbhi. Amin. Empèyan mon dâ' nèka ongghu, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè salamet. Yâ, kor sèttong, dhâbuna Sayyidina Ali. Lambâ' bâdâ orèng atanya ka Sayyidina Ali, "Sayyidina Ali, aponapa nalèkana Sayyidina Umar ka'dinto mamimpin? Umar ka'dinto dhâddhi neng è pamimpin neng è pamarèntahan. Utsman ka'dinto nalèkana mimpin neng è pamarèntahan. Ma' ta' samè sareng ajunan Sayyidina Ali. Nalèkana Abu Bakar mimpin, ka'dinto sadhâjâna ra'yatta dhâddhi orèng ghus-bhâghus kabbhi. Nalèkana Umar mimpin, ra'yatta dhâddhi orèng ghus-bhâghus kabbhi. Nalèkana Utsman mimpin, ra'yatta dhâddhi orèng bhâghus kabbhi. Tapè anapa nalèkana ajunan Sayyidina Ali amimpin, ra'yatta ma' bânnya' dhâddhi orèng sè ta' bhâghus?" Èjâwâb sareng Sayyidina Ali, "Empèyan onèng anapa? Nalèkana Sayyidina Abu Bakar ka'dinto mamimpin, ra'yatta ka'dinto Umar, Utsman, ghulâ. Dhâddhi ra'yatta bhâghus kabbhi. Nalèkana Umar sè mimpin, masarakatta, ra'yatta teppa' ka Utsman, Ali. Bhâghus kabbhi. Nalèkana Utsman mimpin, Ali masarakatta, ra'yatta Ali. Bhâghus kabbhi. Arapa ma' nalèkana Ali dhâddhi pamimpin, ma' ra'yatta bânnya' ta' bhâghus? Iyâ, ghârâ-ghârâ bâ'en ra'yatta Ali. Bânnya' ta' bhâghus, iyâ ghun ghârâ-ghârâ bâ'en dhâddhi ra'yatta." Oh, saka'dinto Sayyidina Ali. Mangkana bâdâ dhâbu, "Sholahul ummah bi sholahil a'immah, wa sholahul a'immah bi sholahil ummah." Ra'yat bhâghus ta' bhâghus nèka napa can pamimpin? Bhender? Ra'yat bhâghus ta' bhâghus napa can pamimpin? Tapè bhâghus ta' bhâghus pamimpin napa can ra'yat? Dhâddhi, mon ra'yatta bhâghus, pamimpinna bhâghus, insyaallah bhâkal dhâddhiyâ bhâghus kabbhi. Kèng sèttong, panjhennengngan onèng èngghi, sala sèttong koncina Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto mamimpin ma' pabisa dhâddhi sukses. Ponapa koncina? Sèttong, beliau ka'dinto tawaddu', beliau ka'dinto low profile, beliau ka'dinto bâdâ è bâbâ malolo. Mangkana orèng ka'dinto mon terro suksessa sèttong koncina, jhâ' nyol-manganyol. Orèng mon nyol-manganyol padâna bân anu ro, Ka'. Sè laèn mandhâ', sè abâ'na dhibi' tèngghi, mon èsantap èparè kaadâ'. Orèng mon tawaddu', mon nondu'ân bân sè laèn, sè laèn èparè, abâ'na ta' èparè. Dâ' remma, terakhir ghulâ abhânta, padâ bân samangka. Orèng nèka mon tawaddu', orèng tawaddu' nèka padâ bân samangka. Dâ' remma samangka. Ayo kita kaji, dâ' remma samangka. Samangka nèka para rabu, salala bâdâ è bâbâ ghi' dâ'-tedda', bhender? Tapè samangka nèka sabbhâr. Samangka makè nè'-kènè' abuwâ. Mon la abuwâ jân rajâ, jân rajâ, sè ngala'a on-laon tako' ancor. Èpèrèt, dis. Èghindhung, èembhân, sala ghi' èsabâ'â ka pikep, ta' èontallaghi nga' nèka, ontallaghi ma' ancor samangkana. Èghindhung, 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 èsabâ' ka pikep, sala ghi' bâdâ apa ro? Kas-rakas apa ro? Anjang-anjangnga èsabâ', lembu' padâ bân spring bed, on-laon. Èkala' polè, on-laon. Èkala' polè, on-laon. Arè mon rèng tawaddu', èteddhâ', èteddhâ', neng-enneng, sabbhâr, iyâ rèya molja. Sala mon bâdâ pangajiyân, sè èangka'aghi kaadâ' mon ka è kèyaè, samangka. Bhender, bhender, bhender. Sala mon sacara kasehatan, samangka nèka tadâ' gizina, lo. Mala mon bâto'an jân bâto'an. Tapè sè èangka'aghi neng è ajunan kèyaè, sè molja rèya, bhindhârâ samangka. Bhender, bhender, bhender. Orèng mon tawaddu' nèka nga' nèka, entara jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Padâ bân samangka, èajuwâghi dhâddhi orèng molja. Tapè orèng mon sombong, mon nyol-manganyol, enga' nyèyor. Tao nyèyor, mbiyan? Nyèyor, kan nyèyor nèka mon ta' tèngghi, ta' abuwâ'â. Bhender? Salaghi la abuwâ, sè naè' rè ta' sopan, jhâ' abâl-lebbâr kenceng. Sè bânnè ghi' apak-sempak rowa, ghun. Mangkat naè' ka attas, nyambi apa ro? Iyâ, anu ro apa? Arè', arè', nyambi arè'. Dâpa' ka attas, pas langsung èbhântèngngaghi, èonjhep sakalèyan. Ces! Ghâgghâr ka bâbâ, tadâ' rèng ngambâ', ambâ' ra ma' mencol dâina. Dâri attas langsung tebbhughân ghâgghâr ka bâbâ. Marè dâ' iyâ, salaghi la èsabâ' ka pikep, paghi' èontallaghi. Ambâ'! Ta' molja, jhâ'. Mon orèng sombong rè padâ bân nyèyor, ètal-ontallaghi. Sala marè ghi' dâ' nèka para rabu, ghi' ètampong. Ètampong, èsèksa, ceklak, ceklak, ceklak. Èkala' nyèyorra paghi' èparot, èsabâ' ka sè kasar. Èparot, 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 marè dâ' nèka paghi' èperres. Èperres, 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 di-budina ngara-sangara pas èbâghi-bâghi ka ajâm. Ta' molja, jhâ'. Tè-patèna, tè-patèna, sala paghi' èsabâ' ka blender, èpapolong bân nèng-konèngnga tellor. Èmixer, èsèksa pokokna, èsèksa, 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 èsèksa. Èpadhâddhi jhâjhân, di-budina èsabâ' ka dâlem oven. Panas gherreng. Gherreng jhâ' gherrengnga. Ghi' la èajuwâghi ka masarakat, èajuwâghi ka kèyaè, belum tentu èkakan. Sakadhâng mon capo' nè'-binè' ghi' èrasanè. Jhâ' dimma rè sè aghâbây. Sala todhi'in cè' tajemma palèng. Ma' bisa cè' tajemma. Arèya pès-tèpès kerra'na. Ah, bhender, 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 bhender. Orèng nèka mon sombong padâ bân nyèyor. Mangkana jhâ' dhâddhiyâ nyèyor, tapè dhâddhi samangka. Orèng mon tawaddu', polè dhâddhi pamimpin tawaddu', insyaallah panjhennengngan masarakat bhâkal dhâddhi orèng sukses, masarakat bhâkal dhâddhi masarakat sè atoro' oca'. Kèng saporana ca'èpon sè ghellâ', pamimpin sukses ta' suksessa ca'èpon ra'yat, ra'yat sukses ta' suksessa ponapa ca'èpon pamimpin. Ghulâ yakin panjhennengngan sadhâjâ bhâkal dhâddhi orèng salamet. Amin, amin, amin. Amin. Salamet kabbhi, amin, amin, amin. Along-polong ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Amin, amin. Amin, amin. Apolong ghu'-lagghu' sareng beliau-beliau. Amin, amin. Ayo janjian, janjian. Molè, Pa'. Janjian. Ta' kowat, yâ la. Wah. Lè, sanapa mending. Hah? Oh, la panas, la ta' kowat, la. Ambu, Tina. Zurgibban tasdad hubban. Bertemulah jarang-jarang, maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Mon korang ma'lè madâteng polè kandhâ iyâ. Iyâ, marè bâdâ rong-kerrong arowa deh. Ampon, ngghi ta' kowat, Pa' Bun, ta' langkong, Pa' Bun. Ampon. Iyâ, torè, ghulâ janjian bân empèyan mangkèn. Empèyan mon salamet, ghulâ ta' salamet, sènga' sarèyaghi, siap? Iyâ. Ghulâ salamet, empèyan bâdâ sè ta' salamet, bi' ghulâ èsarè ma'lè padâ salamet. Kèng saporana, masarakat Ghâpora Bârâ' mon padâ ta' salamet, ampon jhâ' rè-sarèyan. Jhâ' ghi' nya-tanya'an, yâ. Panas, ra? Padâ panas. Enga' sedih. Wuh, bânnè la. Dina, dâ' budi mon kalèbun, du'aaghi mon kalèbun terros sukses, mon nangghâ acara polè, sarangan karo jhâ', sarangan sè sabiyasa karo ngono. Kèng biyasana tokang sarang rè kecca', kecca', yâ. Mon la kadhung ojhân, jhâ' pon tokang sarang. Maghi ojhân, tè, jhâ' la èsarang, tè. Ko' la majâr-majâr bâ'ân, tè, jhâ' la èsoro sarang, tè. Arè èsarang ghi' dherres, polè ta' èsarang, ta' rèng pas banjir dinna' rè. Arè, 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 nah. Abo iyâ. Ètemmo yâ sarangna Allah. Po-sapo èbâlik. Allah. Bânnè kèng nyabis ka Kè Susianto, bânnè, bânnè. Allah, manglo jhâ' rèng tep-atebbhân bân sarangna. Huh, bânnè la. Panas. Malar moghâ dhâddhi orèng sè salamet kabbhi, amin. Masyarakat sè bâdâ è dhisa ka'dinto, ghulâ messenna terakhir, sènga' yang lalu biarlah berlalu, kita buka lembaran-lembaran yang baru, ma'lè panjhennengngan dhâddhi orèng sè salamet kabbhi, torè kita pakompak, pasampak, papadâ bân po-sapo lèntè, kadhi ponapa po-sapo lèntè? Lèntè ka'dinto para rabu mon sèttong ètel-potel bân orèng. Tidak dihargai bân orèng. Tapè lèntè mon dhâddhi po-sapo, makè pamennodda ta' kèra potong. Bhender? Embi' mon nèng sèttong tako' ka macan. Tapè embi' mon bânnya' bângal ka macan. Padâ bân rèng binè', rèng binè' mon sèttong tako' ka rèng lakè', tapè mon bânnya' nga' rèya bângal ka rèng lakè'. Bhender, bhender? Makè engko' buru. Arangka' yâ cem-macem mon la bânnya'an. Arangka' yâ cem-macem. Pokokna ghulâ matora, masyarakat sè bâdâ è Ghâpora Bârâ' papadâ bân po-sapo lèntè. Dâ' remma po-sapo lèntè? Èpotel enga' napa'a bhâi ta' kèra bellâ, èpotel enga' napa'a bhâi ta' kèra potong, bân èsapoè enga' napa'a bhâi dhâddhi po-sapo untuk mabersè dhisa-dhisa sè bâdâ è ka'dinto. Amin. Malar moghâ panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi orèng sè salamet. Ngèrèng du'aaghi Pa' Kalèbun, malar moghâ èparèngana lanjhâng omor, bisa amanah mamimpin panjhennengngan sadhâjâ. Pon saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, korang bân lebbina nyo'on pangapora, ta' langkong kèng panas ta' kowat. Huh, ta' langkong, Pak Bun. Kèla cè' panas ta' kowat, Pak Bun. Diriku sudah tidak tahan lagi, Pak Bun. Yâ, dinah jhâ' ghi' rasa paksa polè. Engko' bânnè lalakè murahan. Kaulâ nèka setia. Lelaki yang setia, setiap tikungan ada. Kaulâ nèka cè' pon Kè Susianto, empèyan nèka lora kodhu takwa. Anapa takwa, Kè Susianto? Takut sama yang tua. Mon Kè Susianto ta' bângal, ghi. Torè du'aaghi tor dhuli bângal. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, saka'dinto. Malar moghâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngana lanjhâng omor, sehat wal afiyah, barokah rejekkèna, barokah na' potona, sè songkan malar moghâ èpasèhata sareng Allah. Malar moghâ masyarakat Ghâpora dhâddhiyâ masyarakat sè samporna, luar biasa. Malar moghâ dhâddhiyâ kasampornaan acara è sèyang arè samangkèn. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.